ASDC, APHLC anparta, penang an asong KSA, KNCA, lapen rong asar asong na pini nelitum chetonglo, chetong pensi nelitum informal amei abang ke kedamtang 18 arni si nelitum dolo. Do pensi non apor ilitum Hemprek kehang a-issue pen danglok, penang an a-issue, penang an democratic issues mokha do. Si nelitum kosonsi Karbi Anglong arat apharman nelitum rat abang kechechak ateng pen kosonsi paplengji ma. Laso aphuthak long standing isi pending issue dolo, lake Hemprek Autonomous State teman, Autonomous State kehang. Si laso aphuthaksi nelitum penang an ketokjir pen alangtum ta ketok vanlo, nelitum ta ketok vanlo. Tokjir pensi pini abang nelitum chingvailo, chingvai chingsai pensi jasemet abang ke nelitum ahin pen resolution lo lapen declaration. Si declaration abang ke mo alam kita ningjelo. Ek number abang ke Autonomous State la Hemprek alam. Hemprek kosonsi ilitum pelongji ma non a-situation along. New idea of Autonomous State Movement, new form of Autonomous State Movement. Itum challenges mokha, kopisi itum akesung vangji ma laso aphuthak, kosonsi itum challenge ji ma laso aphuthak sitame itum chingvai pon pati krim lo. Lake one number lo Autonomous State aphuthak itum unity dolo. Hini abang ke interstate border lapen inter-district border. So border sitame nelitum ahin pen kosonsi mo alam than-iklo, Meghalaya border punon, Nagaland border punon, lapen inter-district Nagaon pen, Golaghat pen, kaprek kaprek district pen chehoilo. Laso hem sai tame ando laso bai tame. Chelang pen kesong pensi itum government pensi ani pachu. Lapen isi abang ke influx lo, dak abang ke Bangladeshi tahai. Kaprek tahai, kaprek kaprek alongri pen kevang. India along kaprek kaprek along pen kevang. Illegally aron re pen longle nangkecherai, illegal influx. Laso aphan tame nelitum kechesongji aphan pini abang ke kethom ponlo, anpar sitame Karbi Anglong kedo kelak arat apharman sitame nelitum do-an alam sitame nelitum chesong ponji. A-issue abang ke than-ik-elo. Nelitum plans and programs lahai abang ke lalo. Lasi main agenda abang nelitum kadokave kethom lo, political agenda lo. Lapen isi abang ke social agenda punon, ajat punon, economic agenda punon, lapen kedo kelak arat apharman nelitum kosonsi chesong ponji ma laso aphuthak tame plans and program abang nelitum chingvai pon. Jasemet abang ke kethom, political agenda abang ke la kethom lo. Anpar ke dak ASDC lapen APSU dolo, alanglitum sitame jongjong abang ke independent program abang ke enpon tame, seta birta chepachini seroi nangji. Laso birta chepachini seroi nangji, kosonsi ke enpon kangtung, independent program doji, plus organizational program doji, mentally ke foundation day, tangho mentally ke lapuson amethang doji, lapen expansion of their organizational area. Laso abang sitame alangtum ta cheklemji labang ke, nelitum ta klempo labang ke, laso abang ke independently cheklempo. Te nelitum kipu abang ke nelitum angbong chepasiksak nangne. Lalo. Klem rap rap angbong chepasiksak nangne, lasi kaprek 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 asong pen kosonsi expand thekji ma, ajatji ma, Hemprek kehang aphuthak. Lalo, sumang ponji ma. Jasemet nelitum kejongdam unity puke nelitum ke keja atum chot. ASDC pen APHLC ke keja atum chot. Hemprek kevan ke la rat ajakong si vanji. Lasi main unity abang ke unity with the masses, with the struggling people of Karbi Anglong and Dima Hasao. Lasi kechesong arat atum along dam pensi nelitum jasemet abang ke a-unity abang ke hadak masi jasemet nelitum target enponlo. Lasi lapen isi abang ke asong along nelitum chokche det lele det kopuson ma labang ke chepakeng seroi nangpo. Lapen ASDC ahin pen kedamtang chingrum ra chesong pon nangji, Hemprek pon nangji puke aduhu duhu dopiklo. Isi abang ke sipai me pen chebong dut pen aphi tame JCC, Joint Coordination Committee, lata jutkoklo isi apor, PAPA puta jutkoklo isi apor, lapen APHLC pu sitame lata jutkoklo, lapen Hills State Demand Committee pu sitame lata jutkoklo. Lason nelitum a-experience, ta nelitum abang ke ASDC jitu a-ideology, ASDC akemang, lapen ke ASDC, lapen KSA, KNCA, lapen Autonomous State Demand Committee, Youth Front. La nelitum song phli abang ke nangkesongbom nang. Lasi lason nangkesongbom nang jitu lake Ohomia atum pulo hongrami jitu hotta, hotta pusi pulo ideology pulo. Hotta ke monit atum pavir un-e, jonghe lele pu sitame. Muthe kechesongpon atovar, kechesongpon a-vision, kejongdam, a-perception, dristibhongi, halabang si correct pulo tangte, choklim pulo tangte nelitum ningthe, nelitum kechelang pen, labang ke nelitum unvekji. Hini abang ke nelitum a-policy abang ke mame mama policy nelitum abang ke inclusiveness. Inclusiveness, lasi mo ta pulo Hemprek, pro autonomous state, Hemprek kehang ajakong do-an. ASDC lapen ako APHLC kedo lo, laso pen nangpari tame hamphang asong nang an, non KSA do, KNCA do, Freedom Front do, along ta mena an seng lo, do-an mena rong asar pen dang lo, mena an seng lo. Lasi kadokave ta inclusiveness, la-anchot ta kali mo ta alangli ningjelo. Jongsi Hemprek kroi pulote BJP ta, Congress ta, lapen ako CASDICOM sitame, laso abang nelitum ke door is open. Dorja ke nelitum khula lo, bang lo, chethan lo na, ajang lo, pelong lo na. Ate Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat kar-i binong. Core issue pulo tangte lake autonomous state lo. La anpar ke nelitum la district pen dang lo, kadokave lahai adui ahoi labang ke lo. Chesong ponbom nangpo labang ke, ako labang ke genuine lahai abang ke. Lapen ako influx ta bhari a-problem lo. Pijo pijo chenglo autonomous state abang ke longlok tahai lo. Seta autonomous state ke bang pina. Laso mande tahai, ate nang ke political bhari a-crisis dolo. Non Karbi Anglong Autonomous Council a constituency moka 26 pulo. 26 pen nerkep ne sirkep ke bang along dam-et lo. Ye Karbi Anglong Autonomous Council jongsi power hangji pulote magic number is only 16. Lasi laso a-danger ta do. Lasi lahai hui mukha kadokave jasemet abang nelitum party pi ke dak indigenous tribe, Karbi ke dolo, anpar sitame dak indigenous tribe, betul tu labang ke indigenous hills tribe. Ek number lake. Dui number abang ke inglong aso kali tahai, hills tribe kali tahai, jeta dak indigenous, 1951, 52 aphrang ke bang anong Karbi ta menang an do mati. Lasi kaprek kaprek atum ason labang ke parok aso pine lapuson pemilih atum pudamde. Labang ke dak indigenous. Dak indigenous komat ma labang ke Okhomia tahai, ba kaprek kaprek akhei tahai. Seta non kevangmi akhei atum atum pudamde. Non kevangmi akhei, akhei lang ningjelo kevangmi atum an ma ke nelitum abang ke include ponpe, non ko abang nelitum chethan hilang laso aphuthak sitame, kosonsi nelitum resolve ma laso abang ke. Lasi lahai hui hala jasemet abang ke split laso abang ke jasemet chelang pini nelitum ke chelang lo. Pini pen nelitum program ako nelitum next agenda ako ba meeting ni tame nelitum chepha ponlo, ani abang ke. Lasi non kevang ya 28 tarik tame nelitum ako puthot chingvai pon thuji. Kadokave. Athe dak abang ke nelitum pupu ining chi-oi-edet aphan labang ke jasemet issue mokha la pidge. Summit lo, summit pen si nelitum abang ke political issue mokha agenda abang nelitum declaration ke lake thom phli lo he. Laso pen aphi abang ke kosonsi nelitum klem pon nangji ma, ajaji ma pen nanglo, kadokave lahai pen tame nelitum chingvai pon thuji lo. Pini abang ke dak pini nelitum amen ke-ir. Common isi a-forum amen ir ponlo, labang ke Forum for Hills Autonomous State Movement, FHASM, FAMS pusi. Amen ke-ir abang ke. La choklo kedi, pini amen ke-ir, nelitum amen ke-ir abang ke, kechesong ponji common forum amen abang ke, Forum for Hills Autonomous State Movement. Very easy lo, short lo, lasi FHASM. Lapen hini abang ke, keja ponji aphan nelitum joint convener. Joint convener si nelitum kethik ponlo, labang ke both party president, James Hanse alangli lo, APHLC pen, lapen Chandrakanta Terang, ASDC president methang. Hini abang ke secretary. Secretary abang ke Jotson Bey, General Secretary ASDC lapen ex CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan si secretary aphan ponlo lapen Peter Tisso alangli lo, secretary abang ke dun, alangli lo, secretary aphan ponlo, lapen ilitum advisor, advisor lo, kadokave lo, hai Hemprek kehang kecheng pen itum alangli dolo, mane pro autonomous state Hemprek kopusi kelong nangji ma. Dun ke dun ho, dun tahai lo. Seta kosonsi kepleng ma, laso abang itum matha, matha, matha pen. Lasi alangtum pen chingvai chingsai pen. Lasi non laso level an abang hai. Lasi alangli men abang ke, nelitum advisor abang ke Augustine Kramsa. Alangli lo. Lapen nelitum asong along punoi, ba laso common forum punoi, laso along abang ke nelitum member kepon abang ke asitin organization abang ke, non ko abang nelitum banghini banghini si pon. Lasi member Jameson Timung, lapen Mondol Inghi, latum abang ke KSA pen lo. Both General Secretary and Vice President respectively. Lalo. Si abang ke Maikon Rongpharpi President lo KNCA, lapen Kajek Tokbipi, General Secretary KNCA. Hini abang ke Rita Kramsapi, APHLC Women Committee. Lapen alangli, adung tu abang ke Koilani Tissopi, APHLC Women Committee pen lo, lapen Rajiv Tokbi, lapen Premson Bey, alangtum ke Youth Front of ASDC pensi ponlo. Lapen Dimi Hansepi, lake Women KSA, lapen Sang-et Singnarpi, alangtum banghini tame labang ke Women KSA pensi ponlo. Indak ponlo. Lapen Harsing Ronghang, labang ke Karbi Anglong Rong Asar Amei President lo alangli, alangtum methang kado, alangliphansi ponlo non ko ke inutvet na, alangtum tam chingvai pensi jatsi akaprek ko masi, member angpat kuni ma labang ke alangtum chingvai pensi amen nangpachini pon. Lapen ako Sona Sing Terang, ASDC pen lo, member lo, lapen ako Kong Rongpi, APHLC pen. Lasi kadokave bang krekethom member atum ponlo, lapen advisor, lapen ako secretary, lapen ako joint convener lo, both president of ASDC and CPIML. So CPIML pusi put, excuse me, lake APHLC lapen ASDC. Lahelo si member abang. Lasi dak abang ke nelitum pini mei pedolo ajar lo, kadokave lo rat aphan pachinilo, formal meeting lo, formal si pachinilo, lapen dak pen thengtu thenglok ta anu do puson thaksi menang an lam cheho pini kadokave abang ke social media along ta kedo tap menang an dolo. Lasi choningrilo, kopisi nelitum kechelang ma, kopisi neli, kopi athesi nelitum kechesong ma, laso aphuthak chinine tik abang ke, laso abang ke la social media along pangdak tap nangji. Nelitum hian pen pedak ke itum tame self criticism lo, self awareness lo, laso aphuthak nangchethanlo. Until and unless common forum along ajat ta jasemet ke political puno, individual puno, common forum along chingvaive tik ke social media, press media lapen ako electronic media along ke pangdak tap nangne. Ajat de ilitum asong mo ilitum hem isi lo, ilitum kadokave ta keklem itum abang ke klai isi angthin isi, itum akemang isi rat apharman si kechesong lo apot, lasi nanglitum tame kadokave tame ilitum self rectification la tame ilitum pedak tame chethan nang an. Lasi la sahai hu party discipline punoi, common forum a discipline punoi, internal discipline, laso abang tame ilitum kechethan pon nangji dolang, laso abang tame ilitum chethan ponji, scope thepik la chethan ponji, non kevangji apor, lasi pini abang ke nelitum jongjong abang ke amen chi-ir nangpo lapen laso asong amatsi keja ponji ma. Lahei abang ke ilitum convener pen danglok kadokave, lahei office bearers mokha abang ke menang dolo. Baki abang ke sub committee mokha nelitum semar melang. Sub committee mokha culture punoi, women punoi, to ang hai si nelitum chethan pon sub committee mokha tame lang. Lasi pachini cholo pini ilitum declaration abang ke. Ante sir.